şekilde körmey qalamız? Bir norma bar bu devlet başlıqlarında, böyle bir norma. 18 Mayısta körüşüv ola, 26 iyünde Qurultayın birinci künü, bayraq künü bir şey imzalaylar. Şimdi 26 fevral daa qoşuldı. Üç tane merasim bar yılda. Olar üç tane merasimde, üç tane, üç künde, 3 kün yıl içinde hatırlaylar bizim problemanı. Başqa künleri sanki sen barsıñ, yoqsıñ, ne yapasıñ, ne teklif etesiñ, aylanıp baqmağan bir devlet başlıqları keldiler yolbaşçılıq yapmağa. Belki de bu